Meic guayna ta The Tribal Roots tuang stall khou present lou e kumna kaniw hei aniu tuang traditional tuang craft hei modernization lena kariuna kumna aniu kasiamhlouna bam tuang e. Mi khou ta meic guayna tabui bui nai cho khatni owner ta meic guayna interact sam khou. Meic guayna khang The Tribal Roots tuang entrepreneur ni founder ta present lou e kumna hei The Tribal Roots ha thay kanak sina guang tuang he kumna sa e personally na ni riulouna mpeyna khat thun ku e. Kumna tau aniu tuang traditional meic guayna uplift sw ni bam si modernization kazauh mak ge tu tha piu dam makmei relevant sw makmei ni nai ram ni hei khou ta nang swchuina swlouna bam e mi khang ta thun ku e kumna bui ganv rui kahow tuang tuang kum ta tina salou ni. Hei tuang Tribal Roots tuang howmei hei 2019 khou kahow the. Ai kahan thauna swm ho 2017 18 zaeng rui ki. Finally kum sa khana ai ra kakhan bammei ta into real piece kasiam bam ta 2019 khou kahow mana kum siamlou tuang e. Okay. Hei ideas guay a nang tuang own creation khou rui ha tuang ta ni ni. Oh, kaguayna tuang own creation khou rui he. Kumna sai ho aniu Orange Festival khou stalls na lat zang rui ni. Lani e tu tha bui ganv khou rui la nuh ni bo twm ta hei stall Orange Festival ni ma rui tu tha ho. Oh, hei a online khou ni. Online swna ho ai mak e. Kummei ki aruna atuang gaymei stock ka tho Imphal khou ni Namdulong khou talou e. Ai Tamenglong khou de kum tina akatak ta kai tha akai nung dang khou Duigaylong khou ni lou tu e. Kum kai tha aniu tu ai mainly target swmei tha aniu tuang, aniu thu seasonal base sw na gaymei kum tina Christmas season kummei till Feb ni aniu tuang festival nai gay na ni e khou tu stall kum lan na kumna aniu tuang khou tu ra meic guayna khou kum inai twm tini lian karam tuang e. Okay, mpeyna khat thun ku e kumna ntuang piece pang kasa ni kumna lian chui ma lian. Ai ri lo. Hei kum rui mini tote bag e, hei set kung tuang e bag thiammei le na ni. Na hei kum rui 1300 khang zuan. Hei na size katina kha. Size katina kha doi mai mini nai hei kum e ni. Na set, purse mini set twmei kung e hei 1800 khang zuan e. Hei tang hei unisex tuang sling bag ni. Hei kum e ni nai e. Tang nganv pang khang ni kummei aniu tuang bag, Bible le lu book khang gay khang than gay na kummei ni nai e. Tang kummei sek, kummei potli bags kummei, mobile sling bag kummei ni nai e. Na hei sek kummei bag bai bai mei ni kum zuan bam e. Waistcoat kummei ni sek siam e, kummei ki hei tu zuan ngam kan thina, gay hak ke. Mei na accessories sek nai, kumna na small purse pang kummei ni nai ni. Kummei ni tuang print khou kum siamloumei nai e. Ma, face mask ni ni kumna ai siam e ni tuang. Print khou ni siam e. Aniu tuang print pang ni promotion zut na sw khang. Siam e kumlana necktie kaniw ni sek siam tu bam e. Mpeyna kha thun ku he ni niw khang lian chui ni lianloumei khang ta kumna Namdulong kha ni Imphal kha ni. Imphal Namdulong kha. Aniu tuang mansei khang gift sw nimei, mei kum ganv ta aniu phu pakukmei ganv nai rabi na ni. Mpeyna kha thun ku e kumna taanc bam khou rui taanc chui ran ran na taanc ku ho kumna online platform kha ni ni lou e tu thei ni meic guayna buna access sw gay ran pung e tu kumna salou na ni. Thun ku he de. Thun ku he. Okay.